Kita mulai ya Allah. Jadi sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdul Somad Palembani, kita berniat dulu berataan. Dan kita berhadir di sini, dan kita berdudukan di sini, kita berniat sengaja aku bujur-bujur menjalankan sunnahnya Rasulullah, yang sunnahnya Rasulullah itu wajib atasku menjalankan, yang diantaranya menuntut ilmu agama karena Allah Ta'ala. Nah, itulah niat kita berataan. Nah, setelah kita berniat, kita membaca Astaghfirullahaladzim 3 kali dengan niatan jua, mudah-mudahan diampuni segala dosa kita berataan, dosa keluarga terkhusus orang tua, dan dosa jiran tetangga dan sahabat, dan juga seluruh muslimin wal muslimat, mudahan diampuni lawan Allah Ta'ala. Dan juga kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah dan harapannya dibaca asyhadu an la ilaha illallah, mudahan kita selamat dunia dan juga selamat di akhirat berataan, dan juga dimatikan juga kita, mudah-mudahan husnul khatimah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna hadhil khisal as-salasa min ummahati khaba'isil qalbi walha maghrasun wahidun wa huwa hubbud dunya. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حب الدنيا رأس كل خطيئة ومع هذا فالدنيا مزرعة الآخرة فمن أخذ من الدنيا بقدر الضرورة يستعين به على الآخرة فالدنيا مزرعته ومن أراد الدنيا liyatana'ama biha fad-dunya mahlakatuhu. Dan ketahui olehmu, ujar Imam Ghazali, bahwasanya segala perkara yang 3 ini, yakni riya dan ujub dan hasad, yaitu daripada ibu segala sifat nang jahat nang ada di dalam hati, dan adalah bagian satu tempat tumbuh, yaitu
sangat kasih akan dunia, dan kepalanya daripada segala sifat itu adalah cinta kepada dunia. Dari karena inilah sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta dunia yaitu kepala dengan segala kejahatan. Itulah ya. Nah, jadi malam ini kita membaca tentang masalah kitab Hidayatus Salikin, tentang masalah sifat-sifat nang jahat nang ada di dalam hati. Seperti contoh yang dikisahkan di sini sifat riya. Riya itu pamer, ujub bangga diri, hasad dengki. Nah, itu sifat-sifat nang kada baik, nang kada boleh kita sama sekali menggawinya, atau ada di dalam hati kita tuh kada boleh sama sekali, atau hendak mengerjakan pun kada boleh juga, itu kada boleh karena sifatnya jahat, karena sifatnya tercela lah ya. Dan ibunya daripada sifat nang tadi yaitu hubbud dunia, cinta lawan dunia. Itulah ya, cinta dunia. Cinta dunia di sini dimaknai itu oleh kebanyakan ulama sufi yaitu berlebih-lebihan tentang masalah dunia daripada masalah akhirat. Sebagaimana contohnya inya lebih mengutamakan pekerjaan dunia ketimbang pekerjaan akhirat. Nah, itu sebagai contohnya lagi, seandainya di dalam usaha, di dalam mencari rezekinya, atau di dalam yang lain-lainnya tuh inya lebih mengutamakan tentang masalah dunia ketimbang masalah ibadat, berarti itu orang melebihkan, berarti itu orang cinta lawan dunia. Nah, kayak itu tuh. Jadi kitanya aja lagi tinggal berpikir, tinggal kitanya aja lagi tinggal mengoreksi diri kita masing-masing nih. Apakah diri kita ini banyak mikirkan dunia atau ada, atau nang kita pikirkan tuh akhirat. Nah, tinggal kitanya aja lagi. Seandai kebanyakan dunia nang kita pikir, ubah sudah, jangan lagi kayak itu ya. Kalau seandai kita masih nang kayak itu, oh berarti kita masih sakit, berarti kita masih berbuat kesalahan. Maka kesalahannya kita menjadi kepala. Hatian kepala tuh bujur salah sudah. Nya kepalanya salah, buntut pasti salah. Lain buntut, lain kisahnya leh. Ini kepalanya. Nah, itu Bang, kepala ra'su kulli khati'ah, kepalanya dunia. Nah, mudah-mudahan bagi kita nang hadir, bagi kita nang mendaras-daras, bagi kita nang membuka lagi kitab-kitab Imam Ghazali ini, nah mudah-mudahan hati kita tuh terbuka. Seandai kita cinta lawan dunia, mudah-mudahan kada lagi cinta kita lah, mudah-mudahan. Masalahnya sakit nih orang nang cinta lawan dunia itu dipadahi ngalih dipadahi. Mbah Tuntung juga kena dinasehati, Mbah Tuntung sudah jauh di macam-macam, ya kada mendengar juga ini karena hatinya sudah kena racun dunia. Nah, itulah yang mabuk pangtan lawan dunia. Di dalam kitab Islam Erat itu apa ya, dunia itu dikias, dunia itu dicontoh seperti perempuan nang anum, nang seksi maka pulang. Itu dunia itu saking hebatnya godaannya dunia dah. Tapi kalau orang beriman, orang mau empati perguruan, apa aja ujar perguruan diturutinya, apa aja ujar perguruan, insya Allah dijalankannya dah. Itu kada bakal bisa mempati dunia, insya Allah, asalkan masih ada rasa nang kayak itu lawan perguruan juga. Iman juga kuat, nah itu asal masih kayak itu. Tapi kalau seandainya gurunya sudah ada tapi diheraninya, gawian-gawian yang disuruh oleh perguruan kada digawinya, nah itu kadang kalanya tuh bisa meninggal masalah itu tuh. Kadang kalanya dunia itu masih tergawi lagi, masih cinta lawan dunia tuh kadang kalanya kayak itu. Nah, mudah-mudahan kita nang kada, mudah-mudahan kita nang dahulu cinta, mudahan kada lagi sudah ya Allah. Jangan dicoba-coba kita beratan. Jangan. Ini nang menasehati kita kada orang sembarang. Ini Imam Ghazali nang menasehati kita beratan ini malam. Kadanya ulun membacakan kitabnya aja. Jadi kita nang waras, kita nang berpikir, oh aku disayang jar lawan Imam Ghazali. Jasirin kayak itu, amunnya aku hendak bujur umpati Imam Ghazali. Kan kayak itu leh. Kan kayak itu. Nya aku hendak bujur umpati Imam Ghazali.
Itu bahasanya kayak itu. Nah, tinggal kitanya aja. Umurnya kita hendak mau empati silahkan. Hanya kita kadang ya sudah. Tapi insya Allah Obuhan bian berata ini mau empati insya Allah ya Allah. Mau empati insya Allah. Insya Allah kadang mungkin hendak tercabur itu 2 kali, itu cukup sekali tercabur. Sekali terjejak pepaci itu tahu sudah letaknya, jangan lagi menjejak. Mun masih juga menjejak pepaci nang di situ juga wadahnya, tahu wadahnya juga itu berarti bongol mana kitanya lah. Nah itu salah mana kitanya, jangan sampai kayak gitu. Jangan sudah dikatakan oleh ulama-ulama dunia ini kada bujur, mau dicintai itu kada bujur mutlak, kada bujur baik nih kada. Nah, masalahnya dunia ini bukan apa ya, bukannya untuk utama nang kita dihidupakannya nah lain dunia. Nah kita nih dihidupakan lawan Tuhan kita, dikhususkan lawan Tuhan kita gasan beribadat lawan sidin, bukan gasan menggawi dunia atau hendak bermegah-megahan atau hendak berkoler-koleran, bukan itu. Kita ini diciptakan gasan beribadat lawan Tuhan, adanya gasan menggawi dunia yang itu kalau lah ada kayak itu. Apa aja di Quran itu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuciptakan ya Allah Ta'ala manusia, jin juga sama, itu gasan beribadat aja sebenarnya, bukan gasan menggawi dunia. Nah itu jalan Allah Ta'ala tak. Jadi kita seandainya menggawi dunia yang ini, nah bakal sedikit leh, berpindah-pindah sedikit. Nah, itulah ya. Mudah-mudahan pintaran. Tapi insya Allah buan bian ini bagus bang, insya Allah. Insya Allah pahaman, insya Allah buan bian nih. Juaan sudah ya kalau juaan sudah cinta lawan dunia, juaannya dunia ini bukan mestinya ditinggalkan, gak ada jualah, tetap dicari, cuman seala qadarnya kita. Maksudnya seala qadar, cukup di dalam kawa berbuat ibadat di situ. Nah itu sekadarnya kayak itu. Nah tapi kalau lebih-lebihan itu lain sekadar, lain seala kadarnya ngitung hendak berlebih-lebihan, itu ngalatnya mau utamakan dunia. Nah itu ya sampai-sampai ujar guru meninggalkan ibadat, nah itu tandanya cinta dunia itu tandanya kayak itu. Sampai meninggalkan amaliyah, meninggalkan amalan-amalan yang ditentukan sudah lawan perguruan, nah itu tandanya hubud dunia. Ya seakan-akan nya tuh kada yakin lawan Allah Ta'ala yang memberi rezeki itu, padahal Allah Ta'ala sudah menjaminakan lawan orang nang beriman, orang nang Islam tuh dijamin akan lawan Allah Ta'ala ya. Nah dijaminakan lawan Allah Ta'ala, dijaminakan lawan Allah Ta'ala. Apa jadi dalam kitab hikam tuh, ijtihaduka fima dumina wa taqsiru fima tuliba dalilun alantimasil basirah lak. Jadi bersungguh-sungguhnya kita mencari, mendapatkan, menghimmatakan dengan barang yang sudah dijanjiakan lawan Allah Ta'ala, dan kita kurangkan dengan barang yang itu sebenarnya tuntutan kita, itu sebenarnya kita ini diulah gasan itu, gasan disuruh beribadat, tapi kita kurangkan. Apa aja dalilun, itu sebagai tanda, itu sebagai alamat bahwa kita ini alantimasil basirah, kita ini kabur penjanak. Nah itu kita ini buta lawan Tuhan, ada melihat kita lawan Allah Ta'ala. Nah itu jadinya makanya hati rasa susah terus, makanya hati keluh kesah terus, makanya ngali-ngali hati orang nang hubud dunia nih kena kawa kacau. Intinya kacau orang hubud dunia nih, kada ada ketenangan. Orang cinta dunia ini kada bisa tenangnya karena hatinya kabur hatinya kada melihat lawan Allah Ta'ala tuh kabur leh. Nah itu alantimasil basiratilak. Mudah-mudahan kita kada kabur oleh. Cuman syaratnya kita supaya kada kabur, barang yang sudah dijamin lawan Allah Ta'ala itu jangan lagi kita macam-macam. Maksudnya jangan dimacam-macam, itu boleh kita kerjakan, cuman jangan berhimmat di situ. Jangan terlalu kencang dikasih ke situ. Ya sudah dijaminakan bang, rezeki dijaminakan sudah. Kita belum hidup tuh sudah ditentukan rezeki kita nih berada. Sampai-sampai ada di dalam hadisnya Nabi SAW,
Ada seorang sahabat yang dipanggil lawan Nabi, ujar Nabi, sini kamu ke rumah ya sidin. Tuntung ke rumah, dijulung sidin sebuah kurma tu, sebuting kurma. Jadi ujaran Nabi menyambat kepada sahabat tadi nang dikiau sidin nang dipanggil Nabi ke rumah. Ujar sidin, mun seandainya nih ikam kada kasih aja Nabi si kurma tadi nang mendatangi ikam ke rumah, karena ini kurma sudah rezekinya ikam ya sidin. Itu artian rezeki ini sudah dijamin akan Allah Ta'ala. Jadi jangan takutan kita nang beriman, kita nang Islamnya nah, jangan takutan kita nang berkelakuan bagus saja nih, jangan takutan. Jangan takutan rezeki itu kadada. Tapi kalau kita ninggalkan ibadat, hati-hati benar. Begawi banyak-banyak, berusaha banyak-banyak, kita kada tenang. Kenapa? Itu pun kita tinggalkan. Jaga jangan ditinggalkan. Jaga jangan ditinggalkan. Intinya jangan koler juga ya kalabian. Intinya jangan koler. Nah itu intinya. Tapi insya Allah bubuhan bini pasti pinandu lawan dunia insya Allah. Dunia itu banyak macam-macam banglah, bukan hanya usaha lain. Bukan hanya itu aja, ada banyak. Dunia itu kemegahan. Dunia aja juga kayak kemegahan tuh kayak hendak dipandang orang tuh kayak megah, kayak model ada isi macam-macam. Nah, itu salah satunya juga hubud dunia kayak itu. Ada juga yang memadahkan diantaranya rasa dirinya tuh besar. Nah itu modelnya tuh hendak berpangkat di pandangan orang supaya orang tuh memandang inya tuh mulia. Nah itu hubud dunia juga sebenarnya. Jadi berarti itu jangan juga digawe kalau kita hendak bujur kan gitu ya Allah. Sampai-sampai di dalam kitab itu memadakan salah satu amalannya adalah salah satu amalan orang nang kada akan dijadikan Allah Ta'ala bisa memegahkan dirinya, membesarkan dirinya. Salah satunya nya bersifat tawadhu, nya bersifat rendah diri. Nah itu salah satunya. Rendah diri itu bahasa kitanya lah, bahasa kitanya merasa diri itu kada ada bisi apa-apa, kemuliaan kada bisi, kehebatan kada bisi. Nah itu salah satunya kayak itu. Nah cuman kada sempurna juga tawadu itu. Munnya seandainya inya harus bujur-bujur menzohirakan tawadunya itu. Sebagaimana contohnya inya harus berkhidam, sebagaimana inya harus jadi pembantu, sebagaimana inya hakun disuruh-suruh. Nah kayak itu Tuhan menzahirakan nilai tawaduinya itu. Tapi mun disuruhnya koler kada hakun, kada kawat tawadu. Lain tawadu tuh hakun jadi khidam, hakun jadi khidam. Makanya ujar guru-guru kita bahari itu, ikam kusuruh-suruh itu jasidin seakan-akan jasidin ikam akan menjadikan wakilku. Karena ujar jasidin, karena orang yang berkhidam lawan guru tuh madatnya guru tuh dapat kena penggantinya si guru tuh orang yang berkhidam. Adapun orang yang menuntut ilmu lawan si guru, ilmu tuh dapat. Tapi kalau si orang yang sudah nang menuntut ilmu lawan si guru inya ma'atirat, inya menyambati gurunya, hilang ilmu yang dituntut tuh, ada berkatnya lagi. Tapi kalau orang yang berkhidam itu ditutup Tuhan, ditutup Allah Ta'ala untuk menghinakan gurunya karena inya tuh berkhidam. Itu bagusnya orang yang berkhidam. Maka pulang kalau sudah dibari Allah Ta'ala ada lagi diambil sidin karena khidamnya itu, karena khidamnya fi khidmatihi, karena berkhidamnya itu. Jadi jangan sopan-sopan kalau untuk berkhidam ya Allah. Untuk agama Allah Ta'ala jangan sopan-sopan. Apa nang disopankan? Allah melihat pun. Mau melihat mana Allah Ta'ala mun kita tuh berkhidam. Kadanya picak pun Allah Ta'ala pun. Ada pijak, jangan bersopan-sopan. Apakah? Ya kalau jangan bersopan-sopan. Rasulullah melihat juga, Allah juga melihat juga sudah. Kita nih koler-koler kita menggani, koler-koler kita berkhidam. Allah melihat kita koler tuh, cocok aja pang jadi bungol terus. Ya Allah Ta'ala nih. Kenapa seorang juga ketujuh kada hendak berkhidam nih. Nah itu pang. Tapi kadang-kadang insyaallah Tuhan biar alim-alim masalah kayak gitu ya Allah. Intinya kita membantu agamanya juga. Agama Allah Ta'ala yang kita bantu ya Allah. Kita berkecimpung dalam masalah ilmu ini insyaallah, asalkan niat jujur insyaallah aku naik. Apa aja yang disuruhkan lawan Rasulullah pasti menerima, amun bujur niat. Tapi insyaallah niatnya bujur-bujur insyaallah. Bujur-bujur insyaallah.
Walaupun demikian, maka dunia itu juga tempat banding bagi akhirat. Tempat pertimbangan bagi akhirat. Yakni tempatnya kita mengambil bekal. Iyalah, bekal kalau situlah. Nah, bujur kah bakal? Bujur lah. Tempatnya kita mengambil bekal, mengambil sangu, gasan di akhirat. Nah itu maksudnya lah Bian. Jadi kita dunia ini gasan ke akhirat juga karena jadi barang-barang nang di dunia kita transfer kah, jaka bahasa kerennya itu leh. Kita transfer ke akhirat gawian kita dunia ini nah. Menyakawa kita transfernya ke akhirat. Nah itu maksudnya kayak itu. Maka barang siapa, ini berkata Imam Ghazali masihlah. Nah, maka barang siapa yang mengambil daripada dunianya itu dengan sekadar, situlah biar, dengan sekadar darurat, sedikit benar dulu nih katanya sedikit benar, dengan sekadarnya benar, yakni sekira-kira hajat supaya menolongi ia akan dia atas jalan akhirat. Nah itu jalan akhirat contohnya beribadat ya. Kalau biar seandainya lapar ngalih beribadat makan lo, kenyang sudah selesai jangan lagi makan, minum juga sudah, haus hampir haus jangan lagi minum. Nah itu baju bisi jangan lagi nukar baju kan kayak itu sekadar pang kisahnya ya. Kalau kada berlebihan kalau lah. Nah ada duit nang lebih kita gunakan kesan ke akhirat gitu kisahnya di sini. Orang bijak, orang nang pintar menurut Imam Ghazali kayak itu ya. Kalau biar gitu insyaallah. Sekira-kira hajatnya supaya menolong dia dengan dia atas jalan akhirat, maka dunianya itu jadi mazra'atul akhirah. Nah, ya Allah. Mazra'atul akhirah jadi bakal di negeri akhirat yang manfaat di akhirat. Tapi sebaliknya barang siapa yang mengkehendaki akan dunia karena hendak bersedap-sedap, hendak berbanyak-banyak saja, hendak bermegah-megahan saja, hendak mencari pangkat saja nih, dan karena hendak bersuka-suka, bersenang-senang, maka dunianya itu tempat membinasakan akan dia. Hancur apa nih kasihan. Jangan nakon hancur, hidup sekali aja Bian. Kita nih hidup sekali, kata kayak Power Rangers. Kata kayak mainan game kekanakan tuh lain. Sekali aja kita nih hidup. Jadi dibujur-bujurkan kesempatan. Apalagi kita sudah tuaan nih berataan ya kalau sudah tuaan kita kada tahu nangaran umur punai, kada tahu nangaran umur. Habis. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Mukhtasar Ihya'u Ulumuddin, a'lam anna ad-dunya uduwatun lillah wa uduwatun li awliya'ih wa uduwatun li a'da'illah. Fa'adawatuha lillahi ta'ala annaha qata'atit tariqa ala awliya'ih. ولذلك لم ينظر الله إليها منذ خلقها. وأما عداوتها لأوليائه تعالى فإنها تزينت لهم بزينتها وعمتهم بزهرتها ونضارتها حتى تجرعوا مرارة الصبر في مقاطعتها. وأما عداوتها لأعداء الله فلاستدراجها لهم بمكرها ومكيدتها واقتناصها لهم بشبقها حتى وثقوا بها وعولوا عليها فخذلتهم أحوج ما كانوا إليها. Ujar Imam Ghazali pulang di dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Ujar Sidin, ketahui olehmu, paham Imam Ghazali, bahwasanya ini dunia bisa jadi kita jikin bahasanya lah seteru bagi Allah, musuh bagi Allah Ta'ala, dan musuh bagi wali-walinya, dan musuh bagi segala musuhnya Allah Ta'ala.
Maka yakni seteru itu bagi Allah Ta'ala, bahwasanya yang menjadi musuhnya Allah Ta'ala inya memutuskan akan jalan kepadanya atas auliyanya. Nah itu, jadi menjalan ke Allahnya diputuskan karena dunia. Nah itu Bang, jadi musuhnya Allah tuh nang orang nang menjalanakan dunia ngintah, nang orang cinta lawan dunia itu jadi musuh Tuhan. Musuhnya walinya juga sama. Betul ya. Dan dari karena yang demikian itu tiada melihat, tiada memandang Allah Ta'ala kepadanya selama menjadikan ia akan dia. Ini jadi kada dipandang baik lawan Allah Ta'ala. Mudahan kada kita lah, mudahan kada kita nah. Jangan sampai kita berisi sifat, jangan sampai kita berisi kecintaan lawan dunia itu nah. Jangan sampai kita berisi dunia tapi kada boleh cinta, kada boleh cinta. Silahkan anak banyak-banyak dunia, cuman kada boleh cinta. Kada boleh cinta dan kada boleh mengutamakan dunia, kada boleh sama sekali. Ini paling awet lah, paling apik pendapatnya Imam Ghazali ini. Insyaallah mau dijalankan selamat, paling apik pendapat sidin. Jadi tinggal kitanya aja. Dan dari karena yang demikian itu sudahlah. Dan dari karena yang demikian itu tiada menilik Allah Ta'ala kepadanya selama menjadikan ia akan dia. Adapun makna seteru ia bagi aulia illahi Ta'ala, maka bahwasanya ia berperhiasan bagi mereka itu dengan perhiasannya, dan hendak meratakan ia akan mereka itu dengan keelokannya dan dengan kebaikannya, hingga menelan mereka itu akan fahid sabar, yakni kesusahan sabar, dan memutuskan akan dia dan menjauh akan dia. Nah itu, jadi sekedar kada sabar. Jadi orang nih nang cinta dunia itu mesti kada sabar. Kehendaknya harus kayak itu, harus kayak ini. Nah itu Bang lah. Nya kadada memikirkan mudah-mudahan tuh kadada di hatinya tuh adanya Allah. Siapa tahu nih aku menggawi nang kayak ini, siapa tahu Allah tuh murka lawan aku, kadada kayak itu di hatinya. Nang ada paling nya ku gawi mudahan bujurnya. Mun seandainya salah ya tuh nang mama itu, itulah kada sabar ngarannya dunia lah. Nah itu nang mulahnya kada sabar. Itu. Insyaallah paham aja tapi ya. Dan makna seteru bagi seterunya Allah, maka karena ia memasukkan bagi mereka itu di dalam segala kejahatan dengan tipunya dan pedayanya, dan memegang ia bagi mereka itu dengan jaring-jaringnya, hingga percaya mereka dengan dia dan berpegang mereka atasnya. Maka menipu itu dunia akan mereka itu pada saat bersengatan berkehendak mereka itu kepadanya. Kita nih hendak benar, cinta benar, tapi ditipunya. Nah itulah ditipunya, jelas ya, ditipunya. Kurang-kurang apa lagi Imam Ghazali memadahkan lawan kita, tinggal kitanya aja lagi. Tapi silahkan, kita gawi dunia itu kan tuh kada bapak, gawi dunia itu kada jadi masalah. Yang penting jangan cinta. Itu aja pendapat ulama-ulama kita tuh kayak itu. Hendak menggawi dunia silakan, tapi jangan diutamakan tentang dunia ada. Sampai waktunya kita beribadat sembahyang kita. Apakah kita gawi amalan kita nih, kita gawi, tapi menyesnya sudah tuntung silakan hendak mencari. Makanya di dalam Quran itu apa aja? Fantashiru fil ard, itulah fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah, wabtagu min fadlillah. Situ wabtagu ya Allah. Amunnya ikam nih tuntung sembahyang Jumat ya Allah Ta'ala, maka bercerai sudah ikam ya Allah Ta'ala, cari anugerah Allah. Nah anugerah di situ juru ulama dimaknai dicarinya rezeki nang halal, rezeki nang saala kadar. Nah itu ngarannya fadlillah. Tapi kalau nyalabi itu lain fadlillah, itu kufur nikmat ngarannya ya kalau leh. Nah itu Pak, itu kufur nikmat. Mudahan kita pahamanlah, mudahan kita rasok nah, mudahan berkat Imam Ghazali ya Allah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan.
yakni kasih mereka itu kepadanya membawa ia kepada celaka mereka itu dan memasukkan ia akan mereka itu ke dalam neraka. Nauzubillahi minha. Nah itu jelas saya sudahlah, dunia itu musuh Tuhan, musuh wali-walinya, dan inya menjaring keduanya itu di pinggutinya keduanya itu. Ada baik ya Allah. Nah, mudah-mudahan dengan berkat Imam Ghazali, nah mudah-mudahan hati kita tuh fokus dalam ibadat lawan Allah Ta'ala, karena kita diulah diciptanya kita gasan beribadat lawan Tuhan. Itu diciptanya kita nih diutamakan khusus gasan ibadat aja. Kita dicipta gasan itu bang, kada gasan main bola, kada gasan yang lain-lain lah. Itu aja khususnya kita diulah lawan Tuhan nih, dihidupkan lawan Allah Ta'ala nih. Sampai-sampai apa aja di dalam kisahnya sejarah itu, Nabi Yahya tuh berumur 10 di antara 9 dan 10 tahun beliau berjalan ke Baitul Maqdis. Tuntung sidin berjalan, ada kawan sidin membawa gasan permainan. Wahai Yahya, kita permainan yo aja. Ya kan bahasa kita masih kanak-kanak bang. Apa aja Nabi Yahya? Limadza khuliqtu aja Nabi Yahya. Dengan itukah aku diciptakan ujian Nabi Yahya kan? Nabi Yahya munnya aku nih diciptakan gasan permainan aku aja sih dia. Tapi kalau aku diciptakan gak ada gasan permainan, aku kada hendak permainan. Itu orang pintar. Itu orang pintar. Nah, insyaallah pintaran kita beratan insyaallah ya Allah lah ya insyaallah buan pian ahli-ahlinya insyaallah. Insyaallah mudah-mudahan ya kalau kita berserah diri, ya kalau kita akui kita ini banyak kesalahan, kita akui kita banyak sudah buat dunia, kita akui sudah kita ini macam-macam banyak kekurangan di kita nih, kita akui, tapi kita hendak memperbaiki. Jangan juga diakui kada diperbaiki, luput pulang. Jadi akui, hendak memperbaiki. Mudah-mudahan kawa ya kalau. Nah sampai sini aja gitu lah. Mudah-mudahan dengan berkahnya kitab Hidayatus Salikin yang mengarang seorang wali Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita seberataan mendapatkan hikmah, dan mudah-mudahan bertebal-tebal iman, dan mudah-mudahan ilmunya masuk dan kawa dipaham dan juga kawa diamalkan beserta ikhlas juga diamalkan, dan mudah-mudahan dengan berkah berataan kita selamat dunia wal akhirah, dan juga diampuni segala dosa-dosa kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah.